Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иазԥхьагәаҭаны иамаз аусмҩаԥгатәқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан Баграт Шьынқәба ирҿиара иазку алитературатә критика астатиақәа реизга аҭыжьреи Ҟабарда-Балкариатәи ареспублика аҭаареи. Арҭ аихәҭыск ашықәс анҵәамҭаз иҟалеит. Убас афилологиатә факультет астудентцәеи арҵаҩцәеи Нальчик иаҭааит. Раԥхьатәи амш азы дара мҩахыҵит Аԥсны ашҭа ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ ахь, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ҳтәылаҿы хатәгәаԥхарала еибашьуаз Аԥсны ахақәиҭра зхы ақәызҵаз рбаҟа амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵаразы. Дараӡа аҵак дуӡӡа змоу хҭысуп ҳара ҳуниверситет азгьы иара иалахәызгьы ҳәа ҳҳәар ҳалшоит. Избанзар, Дана Сарпан-иԥҳа шылҳәаз еиԥш, дара абри иаҳа иуадаҩыз аамҭа ҳанҭагылаз, хымԥада, ҳадгьыл ҳацзыхьчаз, ҳаԥсы еиқәзырхаз жәларуп. Иара анаҩсгьы абри дара рыдкылашьа ҳнеираҿы зегь раасҭа изҵшьны иазгәарҭоз аҿар уахь рнеира, аҿар раара, акультуратә центр аҿы Шьынқәба изкыз ахәылԥазы анымҩаԥаага андәылҵ, дара аибашьра иалахәыз ҳәа рхаҭарнак ишазгәеиҭаз еиԥш, иаӡәымкәаны, уи аӡәы имацара иакәӡам, иаӡәымкәаны агәра ҳгартә иҟоуп иеиқәырхау зҳаршалшо ҳәа. Ҩбагьы ани рхы-рыԥсы, рыԥсҭазаара абжа ақәҵаны иаҳзырхьчаз ҳашьцәа роуп, иҳаиуеишьароу жәларуп, арҭ ахьынхо рыдгьыл рыцхьчатәуп, реиқәырхатәуп ҳәа убасҟан ирхьчаз анырра, хымԥада, агәра ганы иҟоуп ахақәиҭра хьыԥшым реиқәырханы еихаҳаны инаҳгӡоит ҳәа. Анаҩс апоет Ҟаисын Кулиев диижьҭеи 100 шықәса аҵра азгәаҭара инамаданы, апоет иқыҭа Чегем иҟоу иҩны амузеи иаҭааит. Араҟагьы ибаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит. Аԥснытәи астудентка Милена Дарасалиаԥҳа Баграт Шьынқәба Ҟаисын Кулиев изикхьаз ажәеинраала даԥхьеит. Аԥсуа литература акафедра аиҳабы Диана Џьынџьал-ԥҳа илгәалалыршәо лҳәоит ибзиан ишрыдыркылаз. Дара ахәыҷқәагьы ирбаз, ираҳаз даараӡа анырра ду рнаҭеит, даҽазнык ҳанбацо уажәшьҭа, убрахь ҳцанда ҳәа абас агәаҳәара рыманы убыс еиԥш иааит. Ҳара иаҳҭахуп астудентцәа реимадара иаҳа иӷәӷәахарц, убриоуп абри аҿаргьы ҳаман ҳазцаз. Анаҩс рпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны иаҭааит ихадоу аусмҩаԥгатә мҩаԥысраны иахьыҟаз Нальчиктәи аԥсуа центр. Аԥсни Адыгеиеи, Ҟабарда-Балкариеи жәлар рпоет Баграт Шьынқәба диижьҭеи 100 шықәса аҵра инарҭбаан азгәаҭаразы, Ҟабарда иаҭааз Аԥснытәи аделегациа ашәҟәыҩҩы ирҿиара иазкны ажәахәқәа ҟарҵеит, иажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Ари аиԥылара иалахәын Баграт Шьынқәба ирҿиара абзиабаҩцәа, аҭыԥантәи аинтеллигенциа, астудентцәа, ажәакала, иҩымҭақәа рызҿлымҳаз зегьы. Ҟабарда-Балкариа иаҭааны иҟаз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аделегациа инеиԥынкыланы хымш акультуратә усмҩаԥгатәқәа ирылахәын. Убри инаҷыданы, аҭыԥ ԥшӡарақәа рыблала ирбеит, еицырдыруа ансамбль «Кабардинка» ақәгылара иахәаԥшит. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.